Уӕдӕй нӕ кадджын Хуыцау табу дӕхицӕн уӕд. Аммен, Хуыцау! Нӕ ном дын иу хатт куы ссарӕм, уӕд дын сӕ арфӕ куыд кӕнай, уыцы хорздзинӕдтӕн раарфӕ кӕн. Аммен, Хуыцау! Нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты кад нӕ къухӕй сӕфт куы никуы ахӕм арфӕтӕн ракӕн. Аммен, Хуыцау!